Olulusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kundlunkulu SABC Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. Oh, it's not that. As I'm saying that, he even promised me far more than that. Ikomishoni yophando kaMadlanga iqukumbele ubungqina bebambela ntsumpe elinqunyanyisiweyo lamapolisa esixeko saseKuruleni umkomishinala Julius Mkhwanazi ngesivumo sokuba wafumana intlawulo kotyholwa ngokuba lilungu lemikhambathi yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Kate Matlala. Don't need to mobilize anyone. We're not wired that way as South Africa. UMzantsi Afrika usugaya naliphi na ilizwe elizimeleyo ukuba likwayo intlanganiso zamagosa orhulumente bamazwe okanye kukwayo ingqungquthela yenkokheli zamazwe G20 phantsi kobongameli beMelika. Kwezemidlalo seyifikile eWashington eMelika indebe yehlabathi yeFIFA ijikeleziswa kweminye imimandla ebalulekileyo kwesi sixeko phambi kokuthelekiswa kwamazwe kulungiselelwa indebe yehlabathi kunyaka ozayo. Molweni emakhaya nakuvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Ikomishoni yophando kaMadlanga iqukumbele ubungqina bebambela ntsumpe elinqunyanyisiweyo lamapolisa esixeko saseKuruleni umkomishinala Julius Mkhwanazi ngesivumo sokuba wafumana intlawulo kotyholwa ngokuba lilungu lemikhambathi yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Kate Matlala. Yabuyisa kwakho umphathiswa wamapolisa kwikhefu elikhethekileyo uMnumzana Senzo Mchunu ukuba acacise ngesigqibo sakhe sobhangiso lweqela elikhethekileyo lophando ngogebengo lwezopolitiko iPKTT. Thulwa ngemibuzo kaMkomishinala Mkhwanazi kutyhile kuba kungenzeka i-70,000 eyahlawulwa nguKate Matlala kuMkhwanazi yayingu-enkosi emva kokuba umkomishinala wancedisa kubhaliso lwezithuthi zikaMatlala phantsi kwesebe lesipolisa laseKuruleni. Kwatsho kwavuleka inyoba yokuba ezi zithuthi zifakelwe i-blue light zityholo ezo azikhabayo uMkhwanazi. Oh, it's not that. As I'm saying that, he even promised me far more than that. Even now, when we're not having, there was nothing that was happening. You see, he said, when I get this thing, you'll retire, I'm going to you'll find another thing, business and everything. And I was very happy. Kusenjalo uMnumzana Mchunu ubuyele kwisihlalo esitshisayo sobungqina kwilinge lokubonisa ukuba isigqibo sakhe sokubhangisa iPKTT sasisemthethweni. Kodwa buvilikitshana obucacisa esi sigqibo buvuse imibuzo kwikomishoni efana nokuba kwakutheni kanye ukuze esi sigqibo sigxajagxajiswe kwaye sibe indaba yakwaMkhozi kwisigaba esiphezulu kwinkonzo yesipolisa safumanisa ngaso kuphela kumakhasi onxibelelwano. You surprise everybody within SAPS, in particular the top management, with your decision of that day. It merely was an exercise of the power to issue a directive which I could use and then have a discussion. I didn't see anything wrong. Ikomishoni iyaqhuba. UMzantsi Afrika usugaya naliphi na ilizwe elizimeleyo ukuba likwayo intlanganiso zamagosa orhulumente bamazwe okanye kukwayo ingqungquthela yenkokheli zamazwe G20 phantsi kobongameli beMelika. Okukuthethwe ngumongameli Cyril Ramaphosa oqhube wathi eli alinakuze lijongele phantsi amanye amazwe okanye libonakalise ukwanyemba. Umongameli ukuthethe oku ngelixa libonakala ligxekwa yiMelika ubudlelwane balamazwe bubonakala bukraka. Kulomdlalo wegalofu yilapho ayinethemba lokuthi bayophinde bahlangane noTrump engqungqutheleni ye-G20. Kodwa manje umdonsiswano okhona phakathi kwabo uhlunga ukuthi ubani umholi ovuthwe ngokwanele kubona bobabili. Uhulumeni kaTrump usulandelele umyalelo wakhe wokuthi kushiwe ngaphandle iNingizimu Afrika kuzona zonke izinhlelo zokulungiselelwa kwe-G20 elandelayo ezosingathwa eMiami kwelaseMelika ngonyaka ozayo. iNingizimu Afrika ayizimisele ngokusingatha lesimo ngendlela engenabo ubuhlakani. uRamaphosa uthi ngeke axoxisane noTrump ngendlela enobudlapha. We don't need to mobilize anyone. We're not wired that way as South Africa. Every country must take its own decisions, and we are who we are, and we don't really peddle our role in any shape or form.
people or countries respect us for what we are. Umengameli Ramaphosa wengeze ngokuthi izenzo nokuziphatha kukaTrump akumufaki amanzi emadolweni. Umongameli waseMelika usoloko eqhubekile nokufakaza amampunge ukuthi kubulawa abamhlophe eNingizimu Afrika ngenhloso yokuqeda ngabo. Sleepless nights, and all we want really as South Africa is to be treated as an equal sovereign country. Umengameli Ramaphosa obambe njengesikhashana njengosihlalo weSADC usethume uDokotela uNaledi Pandor ozohola ithimba elikhethelekile elibheke kwelaseTanzania njengoba isimo simanzonzo kulela lizwe. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli. Usekela Mongameli Paul Mashatile uthi kusekutsha kakhulu ukubhiyozela umanyano lohulumende wobumbano lwesizwe njengoko kukho imingeni emininzi engundoqo yezenhlalo nezoqoqosho elijongene nayo. Besenza intetho yakhe yaminyaka le phambi kwebhunga lesizwe lamaphondo, umxholo wentetho yakhe ubusithi ukubuyisela isidima sabantu bethu ngokucwangcisa ukubonelela ngendawo zokuhlala, amanzi kunye nococeko. Usekela Mongameli ebephambi kwebhunga lamaphondo ngamaphondo ezokunika intetho yakhe yokugqibela kulonyaka. Uye waqwalasela umngeni wokuphumezisa uhlahlo lwabuwomali ebutsheni balonyaka phantsi kolehulumente wentsebenziswano, esithi imvisiswano yalamaqela ahlukeneyo ibonisa lo rhulumente ubumbene. It is far too early to sound the drums of victory. Millions of our people still wake up to the harsh realities, including of poverty, unemployment, the rising cost of living, corruption and gender-based violence and femicide. Umashatile uhlaba ikhwelo kumadoda ukuba alwisane nokuxhatshazwa kwamanina. Usekela Mongameli okwangusihlalo wekomiti kamongameli eqwalasela iingxaki zamanzi kweli uthi omasipala mabaphucule izakhono zamagosa amanzi. The failure of our municipal water and sanitation systems poses the most immediate threat to human health and dignity. As a result, we are committed to securing water and sanitation for everyone. Umashatile uthi uMzantsi Afrika uza kuqhubeka eququzelela ukuba kucuthwe amatyala emali amazwe asakhasayo kumaqonga ozakuzo. Kwiindaba zeSABC Dingubulelani Philip eParlamente. Kwalapha ezindabeni, isebe lophuhliso loqoqosho eMpumalanga ngokubambisana nababandakanyekayo liqinise inzame zokuthibaza ukuthengiswa kokutya ongakhuselekanga. Kona masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa ulike sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe. Ikomishoni yophando kaMadlanga iqukumbele ubungqina bebambela ntsumpa elinqunyanyisiweyo lamapolisa esixeko saseGuruleni umkomishinala Julius Mkhwanazi ngesivumo sokuba wafumana intlawulo kotyholo ngokuba lilungu lemikhambathi lwaphulo mthetho uVusumuzi Khet Matlala. Yabuyisa kwakho umphathiswa wamapolisa kwikhefu elikhethekileyo uMnumzana Senzo Mchunu. Isebe lophuhliso loqoqosho eMpumalanga ngokubambisana nababandakanyekayo kuquka abenkonzo zokhuselo lwabathengi, amagosa onyanzeliso omthetho nawomasipala liqinise inzame zokuthibaza ukuthengiswa kokutya okungakhuselekanga. Kucocwa ivenkile kuqinisekiswa ukuba kukho sikhwasilima kubekwa esweni ukuthotyelwa kwemiqathango nemiqaliselo elawula ukuthengiswa kokutya eMpumalanga. Kambeke White River kufunyaniswe ivenkile enxamnye nomthetho ukusukela kwizikhenkcezisi ezophukileyo ukuya kwinyama nemifuno ebolileyo. Lo gama emsholozi uthotho lwabanini bezipaza lufunyaniswe bekweli ngokungekho mthethweni bekwasebenza ngaphandle kwama a lot of rotten goods and also it's unsafe in terms of cleanliness and so forth.
So we've confiscated a lot of meat, like dairy products and so on. In Sholozi, we went into 4 shops, which in one of them was closed down because it had no relevant documentation. It's the one that's behind me. It was closed down, and then there's a lot of illegal immigrants here. They don't have the necessary papers, and 3 of them have been arrested today. Kananjalo abathengi babamkele ngezishushu izandla abahloli bengqinelana ngelithi eli linyathelo abaliqhwabela izandla ekuqinisekiseni bathenga imveliso ezikhuselekileyo. Usibakutholile vele kufuna kusho ukuthi diningi itolo letithengisako lokudla lokuso kufuna vele baqhubeke bende inspection. Lo gama ikomishoni yabathengi kweli jikelele ikwadanalazise umahluko phakathi kwemihla ebalulwa kwimveliso yokuthengiswa nokufaneleka kwazo, i-sell by date ne-best before date. When you look at the sell by date, anything beyond this date, it is no longer fresh. The best before date, the manufacturer of the product says this product is at its best quality up until this particular date. Ukanti ke ukutya ukuthe kwahluthwa ngabasemagunyeni ngexesha loqoqo nohlolo kuza kutshatyalaliswa ze abo bafunyaniswe betenqile emthethweni ngalo yomthetho yabatyityimbisela umnwe ngezilumkiso ezibanika ithuba lokulungisa imiba yabo hleze amazinyo ajika bezinyanda. Abahlali base-Athlone kwi-Cape Flats bamemelela ukhuseleko oluqilima ngaphandle kwesakhiwo sikamantyi okukulandela isiganeko sokudutyulwa kwabantu ababini kufutshane nakwamantyi e-Athlone izolo. Zininzi iziganeko zokudutyulwa kufutshane nezakhiwo zenkundla eKapa kwezi nyanga zimbalwa zidlulileyo. Iziganeko zokudutyulwa ezixhaphakileyo kuyo yonke ingingqi ye-Cape Flats zenza abahlali barhanele ukuba izakhiwo zenkundla zamatyala zizigculele. NgoSeptemba kwadutyulwa indoda lwangcolungela isangena kumhlaba wenkundla yamatyala, kanti phambi koko enye indoda nayo yadutyulwa yayakhwelo isemkhulu ingayolelanga kwakuyolela ngaphandle kwesakhiwo senkundla kamantyi saseMichel's Plain. Ibjane Bonyaka sasikhona isiganeko sokudubula ngaphandle kwenkundla kamantyi yaseWynberg. This court is not safe anymore. People just can come and shoot and go away without being arrested. Innocent people get killed. I-CPF yase-Athlone ithi ayiqinisekanga nokuba kubhengezwa kwalamabhelembe emilio emigewu njengentlekele kungalikhubalo kusini na, koko ithi makuphenduliswa abantu ngolu lwabhice. It's not a one-size-fits-all approach. We can paint the streets full with security now. We've seen it in the past, even during COVID time. But once the officials leave and the forces leave, the crime is still going to remain. So we need to start looking at identifying the stem of the problems and start there in building. Isebe lezobulungisa lithi izenzo zokudubula kufutshane nenkundla zamatyala luhlaselo kulawulo lomthetho. Minister Kubai affirms that government will not be intimidated and is fast-tracking multi-agency measures to secure court precincts, dismantle gang networks and bring the perpetrators to justice. Ziza kushayelwa nengcambu eziziganeko utsho urhulumente. Isebe lezothutho eMpuma Koloni lithi linenkxalabo ngamaqonda axhomisa amaxhala weziganeko zabaqhuba abaphantsi kwempembelelo zotywala kweliphondo. Bangaphaya kwamakhulu abaqhuba baye babanjwa kwiveki ezimbini ezidlulileyo kweliphondo ngokuqhuba phantsi kwempembelelo zotywala. Isebe lezothutho ngokubambisana nelezempilo lisungule ngokusesikweni iphulo lalo lexesha leziyunguma le-Arrive Alive eKomani. Umthamo omkhulu wezithuthi ephondweni nanjengoko abantu bazobe begodukela ixesha lehlobo. Abasemagunyeni bavakalise ukuxhalaba ngomba ukuqhuba ngokungakhathali ezindleleni. Bakwathi abo banyasha imithetho baza kudibana nengalo yomthetho. Sithi kamagosa wethu awazuhleka nanye ehlekisayo. Bonke abantu bazawubantu. Sesibabambile njengoba benitshila abamakhulu amabini ngenxa yokuqhuba besele kwindlela zethu. Isebe lezempilo ephondweni nalo lithi ezingozi ngeli xesha zibafaka phansi koxinzelelo. Siyayazi bangeli xesha ke abantu abaninzi babe ne-accident bazofaka ke ngoku i-pressure kwi-system yethu ehleli ine-pressure kakade. Silapha ke no-EMS besibonakalisa sinayo ne-Jaws of Life i-rate. Amaxesha amaninzi uyayazi uba kudla ngoba kukhalazela uba i-Jaws of Life ifike kade. So we wanted to make sure that si-ready, zi-available. Ukanti abaqhubi bona bathethe benjenje. I-message yam kubaqhubi
kukubana masingene endleleni ingqondo isiyimisile hlobo lokubana ingaphazamisekanga butywala nazezinye izinto. Ungaqhubi usele, ubudiniwe mise ecaleni uphumle. Kusenjalo iphondo lijonge ukwehlisa izinga lengozi ezindleleni ngomyinge ka-10% ngeli xesha. Abungele Yankees kwiindaba ze-SABC kuKomani. Umasipala eKing Sabata Dalindyebo eMthatha eMpuma Koloni uchitha imali efikelela kwi-75 million rand ukuthenga izixhobo zokulungisa indlela eziquka ogandaganda nezigadla phakathi kwezinye ziza kusetyenziswa ukuzisa inkonzo kubahlali baseMthatha naseMqanduli. Abahlali banethemba lokuba ezi zixhobo ziza kusetyenziswa ukulungisa izitalathu iindlela zasezilalini ezinobungozi kubaqhubi. Indlela zisoloko zingumngeni omkhulu ngakumbi ezilalini. Ngaphansi komasipala waseKing Sabata Dalindyebo ikwaseso. Kodwa ngoku lo masipala uthenga izixhobo okholwa ukuba uzokwazi ukumelana nomngeni wokuhloka kwendlela. Abantu banethemba lokuba idolophu izohlala icocekile, kungabikho mingxunya edolophini, kubekho nokhuseleko. Akukho enough kodwa okuncinci sikwazile ukuza nale fleet siyizisa ukuba isincedise kwimigomo esinayo as a council. Osomashishini bathi banethemba lokuba ezi zixhobo zizawukwazi ukuba zixhamlise abantu balapha ngendlela ekholisayo. Sinendlela phaya ezingakrwelwanga phaya ekuhlaleni, so thina singosomashishini sizawuncediseka kakhulu nakwicala construction. Sizaba nalo igalelo, sizawufumana imisebenzi apha eKSD. Abahlali baseMthatha bathi bafuna ukubona imeko yendlela yococeko ngakumbi eMthatha. Sinethemba mhlekazi because ke kungathengwa le fleet because kubona i-challenge as they were always saying toba ingxaki yabo yilento ye-fleet edinto I think izawusincedisa. Bambi abahlali basezilalini kuyanyanzeleka ukuba bazenzele indlela kunye nebhlorho khona kuze abantwana bakwazi ukuya esikolweni. Dinkululeko uNyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Seyifikile Washington eMelika indebe yehlabathi yeFIFA ijikeleziswa kweminye imimandla ebalulekileyo kwesi sixeko phambi kokuthelekiswa kwamazwe kulungiselelwa indebe yehlabathi kunyaka ozayo okuza kwenziwa ngokuhlwa kwangomso. Kuboniswe ngayo le ndebe kwiziko iJohn F. Kennedy for the Performing Arts apho umakhwekhwetha webhola ekhatywayo uRio Ferdinand namagosa eFIFA amkela bamajelo endaba bekrotyiswa kokulindelekileyo kwitumente yonyaka ozayo. Owayeyikapteni yeNgilane uRio Ferdinand uvakalise imincili anayo ngoku alungiselela ukuthelekisa amazwe ayi-48 ebambisene nomsasazi owaphumelela imbasa ngokuhlwa kwangomso uSamantha Johnson. Baza kubambisana nothotho lwezangqa zabadlali beentlobo ngeentlobo zemidlalo yehlabathi kuquka umakhwekhwetha we-NFL uBrady, umdlali webasketball uShaquille O'Neal, uphopho wehockey uWayne Gretzky. It starts getting tasty, it starts getting tantalizing, and you can start really feeling, where we're going to fit out. Look at the route to the final, semi-finals, the quarter-finals. So all of those aspects really start from here up on this stage. So I can't wait. Alo izihlwele eziza kuzimasa umsitho wokuthelekiswa kwamazwe ziza konwatyiswa ngamagcisa afana noAndrea Brosley, uRobbie Williams namanye. Ukuthelekiswa kwamazwe ayi-48 okokuqala kwindebe yehlabathi eza kusindlekwa ngokubambisana iMelika, iCanada neMexico ukuqala ngomhla we-11 kuJuni ukuya kowe-19 kuJulayi 2026. Kambe ke imidlalo iza kudlalelwa kumabala ayi-16 kuquka kwamathathu eMexico nemibini eCanada. Kuza kubakho iigroups ezili-12, igroup nganye inamaqela 4. Ukanti ke ibafana ikuport 3 equka iNorway, iScotland, iYiphutha, iAlgeria, iTunisia, iIvory Coast, iPanama, iParaguay, Uzbekistan, iQatar neSaudi Arabia. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu busuku benzolo.
Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu kumimandla esentshona sabonto balihlaba umhlaba kanti ke amahle kakhulu amathuba emvula phaya eNorthwest ngelixa silindele u30% kwezinye indawo ezifana naphaya eFreystata eLesotho eGauteng kuyokuqhina phaya ePolokwane ngokunjalo naphaya KwaZulu-Natal kanti ke zikhona nesibhaxu zenkungu ezilindelekileyo pha kwindawo esigudlunxweme kumantla waphaya eMpuma Koloni ngokunjalo naKwaZulu-Natal ngomso ke mbukeli sabonto ba lisaqatha ubhobhoyi kwindawo ezininzi ezikwintshona yelizwe kodwa ke sawubona la mkhumezelo ongephi pha kwindawo ezisemazantsi mahle kakhulu amathuba emvula ke phaya eNorthwest eNorthern Cape kwehlela phaya eFreystata kuyoqhina pha koMpumalanga zikhona ke nesibhaxu zenkungu umbukelo yabongoza into yoba uqhube ngononophelo phaya eMpuma Koloni KwaZulu-Natal ukuyoqhina phaya eLimpopo ngokunjalo naseMahikeng kanti ke enye into efuneka uyiqaphele mbukeli sazantudumo ezimandla ezilindelekileyo phaya eNorthwest ngokunjalo napha kwindawo ezikumantla waseNorthern Cape ngokuhlwa nje ngomso ke mbukeli zisekhona ezantudumo zimandla zilindelekile phaya eNorthwest Northern Cape kwehlela phaya eFreystata ngokunjalo nakwindawo ezikumantla phaya eMpuma Koloni futhi ke imozulu ithande ukoma inawo nomoya obhudla ngamandla futhi kufudumele phaya eNorthern Cape ngokunjalo nakwindawo ezikumantla phaya eNtshona Koloni amaqondo nokutshisa aphansi asibonisa into banoko kufudumele kakuhle phaya eKapa amaqondo abetha ku17 degrees Celsius 15 phaya eVostile ziyathathisa amaqondo ngo21 eSpringbok naseUppington bake wena usekomani lindela u12 degrees naphaya eMakhanda ngulo12 ngelixa eGauteng silindele u13 ngomso ke mbukeli kufudumele ngo26 eKapa thathisa amaqondo ngo31 eVostile ngelixa nge33 eFredendal alitshisa likhuphe enhlanzi emanzini ngo39 eUppington ekomani 33 kutshisa ngo35 eMthatha kanti ke lihle izulu ngo25 eGauteng 31 otshisayo phaya eMusina kamnandi mawethu.